Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къенин чи студиядиз кьетӀен бажарагъ авай, вич музыкада вичин ахтармишунрин кӀвалахар тухузвай феригъви муаллим, музыкадин муаллим Ашурагъаев Эдуард Абдулагъаевич мугьман хьана. Квез хвашгелди, Эдуард стха. Лугьун лазим я хьи, Эдуард Абдулагъаевича и мукьвара са гьафте, кьве гьафте вилик Куьредин ярар культурадин центрдин издательствода Дагъустандин композиторриз талукьарна, эхиримжи вахтара заз лугьуз жеда, заз чидач, ихьтин ктаб акъатнавайди, композиторрикай ихьтин хъсан акунар авай ктаб акъуднава. Ада Готфрид Алиевич Гасановна башламишна чи вири Дагъустандин халкьарин музыкальный алемда кӀвалах авур композиторрикай, гьабурун биографиядин, уьмуьрдин рекьикай ихьтин итижлу малуматар ганва. Сифте нубатда ихьтин кӀвалах арадал гъайи Эдуард стхадиз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Им дугъриданни чи Дагъустандин литературада мумкин я ихьтин тахьай хьтин кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа чаз идакай хабар авач. Чаз сифте нубатда квез мубарак авунихъ галаз сад хьиз и фикир гьикӀ атайди ятӀа, гьадакай лагьана кӀанзава сифте нубатда. Башламишда. Чухсагъул, Низамудин стха, мубарак авуна, сагъ хьуй. Фикир гьикӀ атана кьван? За квез авайвал лугьун, 2006 лагьай йисуз школа акьалтӀарайдалай кьулухъ зун Дербентдин музыкальный училищедиз сад лагьай курсунин студент яз фена. Гьаниз фейи сад-кьве вацралай заз акуна хьи, Россиядинни къецепатан халкьарин музыкадин культурадай делилар пара ава библиотекадани, масанрани. Дагъустандин векилрикай лагьайтӀа, иллаки чи лезгийрикай, лап тӀимил, лап авач лагьайтӀани, авачир лагьайтӀани жеда. Къенин юкъузни авач. За гьана кӀелай кьуд йисан къене за журналра, ктабра, библиотекайра, магазинра къекъвена, масанра, масанра жуван кьил акъудна. Ахпа за жува-жуваз фикирна, бес лагьана за ихьтин ктаб арадал гъида, и ктабни ингье арадал атанва, за фикирна хьи, жуваз акур и информациядин патахъай дарвал къвезмай несилрин студентриз, муаллимриз тахкурай лагьана ихьтин ктаб за арадал гъанвайди. Ктаб лап хъсанди я, чаз ина аквазва 27 Дагъустандин гьар жуьре чпин гел тунвай цӀийи шейэр арадал гъанва, инал тӀварар кьан чна чи тамашачийриз, инал сифте лагьайвал, Готфрид Гьасановла, гьам чи профессиональный музыкадин бине эцигай ксарикай. Ина заз тийижир тӀварарни ава, Алхасов, Иванов, ихьтин касни авай тир, Далгат, Ханукаев, Цурмилов, маса халкьарин. Ахпа гзаф пай ина гьатнавайбур чи лезги музыкада, Дагъустандин музыкада гел тунвай ксар я, заз гзаф ихьтин интерес хьана, за лап хъсандиз, ашкъидивди кӀелна, кӀелизни регьят къайдада кхьенва, за чиз има чи музыкальный школайра, районра авай школайрани, ам кӀелзавай аялризни за чиз хъсан савкьват жеда. Эдуард стха, заз чизва квез и кӀвалах, алай вахтундани куь и кӀвалахда лезги композиторрин ктабни акъудиз куь фикир квай. Сифте нубатда заз алай вахтунда чи милли музыка авай халкьдиз къимет гана кӀанда, кӀанзава. За чиз гьа и кӀвалахдини квез и ктаб кхьиниз рехъ гана, куь вилик тухуна рум ганва. Гьихьтин къайдада ава алай вахтунда чи милли музыка, гафар ва макьамат? Ну, Низамудин стха, квез за вуч лугьун, алай вахтунда валлагь музыкадин патахъай эгер рахана хьуй, авай гьал тарифдин туш. Вучиз лагьайтӀа Советрин Союздин вахтунда квезни чизва, виридаз чизвайди я, халкьди вичиз Лезгистандин билбил лагьана тӀвар гайи Рагьимат Гьажиева, Дурия Рагьимова, ихьтин манидарар чахъ хьана. Гьабуру лагьайтӀа жеда, гьа вахтунда и лугьузвай манияр халкьдин, шаиррин чӀалариз кхьенвай манияр тир. Шаиррин чӀалариз а манияр кхьенвайтӀани, гьабур къенин юкъуз халкьдин манийриз элкъвенва. Иллаки чна тӀвар кьан чи классикар тир Етим Эмин, СтӀал Сулейман ва икӀ мад. Ахпа къенин йикъан музыкадикай рахайтӀа, за винидихъ къейд авурвал, музыка тарихдин гьалда авач. Вучиз лагьайтӀа, а винидихъ тӀвар кьунвай чи манидарри, классикри лагьай манийрал къе лезгийрал руг ацукьнава. А манияр садан саймишзамач. Исятда иллаки композиторарни, манидарарни, шаирарни чеб тир векилар акъатнава чи арадиз. ГьакӀ и вахтунда гаф гафунихъ гъиз тежез, нота нотадал эциг тежезвай ксарикай хьанва композиторар. Муькуь манияр саймишзамач, чпи чпиз манияр туькӀуьр хъийиз, чпи чпиз лугьун хъийиз, са вуч ятӀани хъийиз, гьанра алахънава. ГьакӀ и вахтунда къенин юкъуз чи милли музыка лап кӀанел аватнава, но за умудзава хьи, къенлай кьулухъ а композиторрин манияр, муькуь советрин девирда авай чи бажарагълу манидарри лагьай манияр арадал хкведа, гьабур арадал хтай вахтунда чи музыка са кьадар хкажни хъжедайдак. И ктабда къалурнавай гзаф паяр чи лезги миллетдин векилар я. Дагъустанда амай халкьариз тӀимил авани, чаз виридалай гзаф авани музыкадал машгъул чи абур векилар? Векилрикай рахайтӀа, ина гьатнавай 37 кас ава ина. Делилар тахьуниз килигна, ина са кьвед-пуд кас завай тваз хьанач. Са кьвед-пуд кас, но абурик са кас, садни лезгияр квач. Чаз авай лезгийрин композиторар шумуд аватӀани, за ина тунва. Иллаки заз делилар авачир Амар Аюбовакай, Халил Халиловакай, Гьасан-агъа Мурсалов, муькуь Керимхан Бабаев, ихьтин инсанрикай. За лагьана хьи, ибур муькуь ктабрани гьат тавунваз акурди, и ктабдилай вилик акъатнавай ктабрани. Зун мажбур хьана финиз, физ хтана зун Ахцегьайиз, Мегьарамдхуьруьз, Муьгъвергандал, иллаки чпин мукьва-кьилийрин патав, чпин багърийрин патав физ за делилар кӀватӀна, гьа инсанарни хтунва ина. Авазва гьабурни муькуь ктабрани, но аватӀани абурукай делилар са акьван гегьеншдиз ганвач, тарс гузвай муаллимдиз ва я чирвал къачузвай аялдиз и рекьяй а ганвай делилар бес кьадар авачир. За гьа делилрихъ галаз зун танишни хьана, и зи ктабдин вилик акъатнавай ктабра, ахпа чпин за винидихъ къейд авурвал мукьва-кьилийрикайни за делилар генани вахчун хъувуна, гегьеншар хъувуна, жувавай жедайвал ингье ихьтин шей арадиз гъана, жуван лезгиярни за тунва гьабурун арада. Амма, Эдуард стха, чаз аквазва хьи, ктабдиз рецензия ганва Дербентдин музыкальный училищедин директор Камила Махмудовади. За чиз, куьне ина къалурнавай машгьур композиторар, чи Мегьамед Гьусейнов авазва исятда, алай вахтунда кӀвалахзавай, Маина Саидовна Абдулмуталибова, ихьтин чи халисан Къагьриман Ибрагимов, гьабуруз и ктаб акунани, гьабурун фикирар гьикӀ я, вуч лугьузва абуру? Низамудин стха, за квез лугьун, и ктабдин патахъай куьне гайи суалдиз жаваб яз. Заз и ктабдиз рецензия лагьайла отзыв ганва Дербентдин музыкадин училище, куьне лагьайвал, гьадан директор, Дагъустандин культурадин лайихлу работник Камила Магьмудовади. За Дербентда кӀелдай вахтунда а кас заз тарс гайи муаллим я ам. Ахпа и ктаб акъудда лагьайла, и неинки и отзыв, гьада гьакӀни заз гзаф куьмек гайиди я информация кӀватӀунин патахъай. Иллаки са бязи композиторар заз делилар авачиз, заз гьада гайиди делилар. ГьакӀ я вахтунда за отзывни гьа касдив кхьиз туна, а муькуь, эхь, Къагьриман Ибрагьимоваз за и ктаб гьеле рукописьда амаз къалурна. Зун фена вичин патав, къалурай вахтунда адаз бегенмиш хьана. Бегенмиш хьи хьана, ада заз лагьана, бес акъудна ам ая. Ктаб вицай издательстводиз. За Махачкъаладиз электронный почтада Мегьамед Гьуьсейновални агакьарайди я идан рукопись. Дуьз лагьайтӀа, Маина Саидовнадиз агакьариз зун агакьнач. Вучиз лагьайтӀа и ктабдик тади квай са тӀимил кьван. Ну, Аллагьдин куьмекдалди и мукьвара гьадални са экземпляр за агакьарда, таниш хьурай гьамани, вучиз лагьайтӀа вичин аман авазва гьана, уьмуьрдин рехъни гьадан яратмишунин. Агакьда гьа кӀвалахни зи рикӀик ква, но къенин йикъалди гьелелигда зун а кӀвалах ийиз агакьнавач. Шумуд ктаб агакьна, шумуд ктаб акъудна? Им зи, дуьз лагьайтӀа, сад лагьай ктаб я. Акъатнавай сад лагьай ктаб я. Но гележегда заз мад ава, ктабар мад ава, за гьазурнава исятда гьа и ктабдай къачуна лезги композиторар, иллаки лезгияр, гьазурнава ктаб «Лезги музыкадин чирагъар» лагьана тӀвар ганва а ктабдиз. За чиз гьана алаваярни хъжеда? Алаваярни хъжеда, эхь. Вучиз лагьайтӀа за ктаб акъудайдалай кьулухъди ана дегишвилерни хъхьанва. Гьа дегишвилерни за хутада гьана, за хутада. Ахпа гьа ктабни Аллагьдин куьмекдалди чи вилериз аквада, гьадазни са экв акун зи мурад я, за чиз Аллагьди заз гьа рехъ гуда лагьана фикирзава за. Гъиле авазва, кӀвалах ви гъиле аваз тушни, акӀ чун гъавурда кьурвал? Эхь, кӀвалах зи гъиле ава, фактически за кӀвалах куьтягьнава адал. Единственное, заз къе амайди гьадал алаваяр хъувун. Са тӀимил кӀвалах аламаз. Лезги чӀалал кхьиз? Ва гьаман урусдал акъатда. Урусдал кхьиз. Гьаман урусдал акъатда, вучиз лагьайтӀа чи лезгийриз авай композиторрин яратмишунрихъ галаз маса халкьарин векиларни таниш хьуй лагьана, за гьа ктабни акъудзава урусдалди. Эдуард стха, и ктабдин тираж гьикьван я? Гьам чи музыкальный школайриз, чи районра авай, гьарда сад-кьвед хьайитӀани, за чиз, хъсан жеда, хъсан савкьват жеда. Тираж, Низамудин стха, тираждикай рахайтӀа, гьелелиг за 50 экземпляр акъуднава. Тираж, дуьз лагьайтӀа, кьулухъ адан указыватьнавач. За хабар кьур вахтунда бес лагьана хьи, тираж указыватьдач, и 50 экземпляр идан гьахъ-гьисаб куьтягь хьайи вахтунда герек хтайтӀа, завай шумуд кӀан хьайитӀани ахкъуд хъжедайвал. Кьвед лагьай сеферда переиздавать хъжедайвал за тираж къалуриз тунвач ина. Гьелелиг 50 акъуднава, ахпа шумуд герек хтайтӀа, генани мадни ахкъуд хъийида. Сагърай куьн. И ктабда куь ихтилатрай аквазвайвал, и справочный къайдада кӀватӀнавай ктаб я. Идалай вилик акъатай ктабра и композиторрикай, гьабурун яратмишунрикай, уьмуьрдин рекьикай лап куьруь делилар ганва. И ви ктабда са тӀимил гегьеншарна. Чаз куьне ихьтин гзаф ихьтин гегьенш къатариз хабар авачир ихьтин малуматар аваз хьана хьайитӀа, гьихьтин шейэр квез и амдал алахъай вахтунда жагъандатӀа ихтилат авун кӀанзава ихьтин. Ну, жагъанатӀа лагьай вахтунда, эхь, зи ктаб, дуьз лагьайтӀа, и рекьяй сад лагьай ктаб туш. Сад лагьай ктабдин автор 1960 лагьай йисуз акъатнавай ктаб я. Дагъустандин искусстводин, музыкадин искусстводин деятелар лугьуз акъатна ктаб Сергей Агабабован. Гьана авазва композиторарни авазва, эхир кьиле ганва пуд манидардин делиларни. Кьвед лагьай ктаб адалай гуьгъуьниз 2005 лагьай йисуз чи Россиядин Федерациядин искусствойрин лайихлу деятель, композитор Мегьамед Гьуьсейнова акъудна, 20 лагьай асирдин Дагъустандин музыкадин сеняткарар лагьана. Ну, ана са композиторар къачунвач ада, композиторрикай делилар, ана авазва манидарарни, ана авазва маса инструменталистарни, вокалистарни. Ну, и Дагъустанда вуч хел аватӀа музыкадин искусстводиз, гьада вири хилерин векилрикай ганва ана делилар. Ну, за квез са гаф лугьун, ана информациядин патахъай рахайтӀа, ана лап тӀимил ава. Лап тӀимил ава. За дихне винидихъ къейд авурвалди, эгер муаллимдиз, студентдиз, я тахьайтӀа музыкальный школада кӀелзавай аялдиз са делил герек хьайитӀа, ана къачуна менфят къачудай са акьван ахьтин ам авач. Зи ктабдани гегьеншдиз ганва, куьне заз дихьне суал гайивал, заз и ктаб кхьидай вахтунда гзаф шейэр, жувазни чин тийизвай шейэр ачух хьана. Гзаф делилар, иллаки гьа жуван лезгийрикай, Готфрид Гьасанов кьван чна, Сейфуллагь Керимов кьван чна, Гьасан агъа Мурсалов, масабур ва масабур, гила виридан тӀварар кьаз жедай туш 37 касдинни, абур гьа ктабда авазва, къуй таниш хьурай кӀелзавай ксар. Эхь, жуваз чин тийизвай шейэр, жуваз хабар авачир шейэр лагьайтӀани жеда бязи вахтара, заз ачух жез хьана и ктаб ахъайдай вахтунда, и ктаб кхьидай вахтунда. Эдуард стха, куьн и музыкадал тала, куьн мад са квел ятӀани машгъул кас я, творчество, яратмишунар ийизвай кас я, чаз куь гьа терефдани чизва, чаз куь дах Абдул муаллим чизва, гьадахъ галаз чна мукьвара са суьгьбетни тухвайди я, чи тамашачиярни танишрай кас я. Заз чиз, квез маса ихьтин терефарни ава, куьн мад квел машгъул я. Ну, и музыкадин рекьяй лагьай вахтунда, музыкадин жува хкянавай рехъ я им, зун маса рекьел гьелелиг ахьтин ам авач, но и композиторрин яратмишунрин рекьелай гъейри, за гьазурна эцигнава музыкадай 100 кроссворд. 100 кроссворд, Аллагьдин куьмекдалди гьамни са кӀватӀал кӀватӀна. Акъатай чка аман са газетриз, лезги газетриз? Ваъ, ваъ, акъатнавай чка авач гьахьтин. Но а кроссвордарни за урусдалди кхьенвайбур я. 100 кроссворд гьазурнава, гьазур хьанва. Но гьазур абур гзаф ава аваз. Ну, за 100 гьабурукай лап хъсанбур жуван ада килигна, гьабурукай хъсанбурукай хъсанбур хкудна, за кӀватӀалдиз гьазурна эцигнава, 100 кроссворд за гьазурнава. Ахпа гьа кроссвордарни Аллагьдин куьмекдалди гила мукьва акъатун лазим я. За са тӀимил кьван доработкаяр хъувуна гьанра вугудайвал я издательстводиз. Куьн музыкальный училище кӀелнавай кас яз, и пешекар яз, квез гьи алатрал куьн къугъвазва, алакьунар авани квез гьахьтин? Зун, винидихъ къейд авурвал, 2006 лагьай йисуз мектеб акьалтӀарна, музыкадин училищедин народный отделениедиз фена. Иллаки зи музыкадин алат чӀагъан я. Зун чӀагъан. Чи милли чӀагъан? Эхь, чи милли, 40 мез алай чи милли чӀагъан я. Адаз лугьуда хьи, отделение народных инструментов. Гьаник кткизва ман и чӀагъанни, чуьнгуьрни, муькуь абурни, халкьдиз вуч алатар аватӀа, Дагъустандин вири кткизва гьаник. Зун чӀагъандал къугъваз чирайди я за. Ахпа и чӀагъандал къугъваз кьуд йисуз гьа рекьяй кӀелна, заз тарс гайи муаллимарни исятдани гьана авазва, заз и случайдал ам хьана, заз гьабурузни гзаф чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа къе закай хьанвай и касдин фундамент эцигнавайбур гьа инсанар я, чухсагъул чпиз генани, иллаки заз тарс ганвай муаллимар ина гьатнава, гьа инсанарни, Насир Шагьмурадов, Мавлудин Хаиров, ахпа и училищедиз фидалди гьеле мектебда амаз чи хуьре школа искусства авай тир, за гьанани кьве йисуз кӀелайди я, заз тарс гайиди я чи бажарагълу композитор, Дагъустандин искусствайрин лайихлу деятель Къагьриман Ибрагьимова. И ксариз заз лап рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава, чпихъ генани агалкьунар хьурай, чандин сагъвал хьуй чпихъни виридахъ, я Аллагь. Сагърай, Эдуард стха, чазни квез къенин чи передачадиз атана, вакӀ талгьана атана, вахт жагъурна, чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, чаз квез и сифте чубарук мубарак авурди хьиз, чаз квехъ мадни идан геле маса ктабарни ихьтин чи халкьдиз герек шейэр куь гъиликай мад хкатрай, къуй куь яратмишунри цуьк акъудрай.